usizilonto mnyama ngeke bazimuplo mhlaba uthi wasewabuyele ezandleni zethu Mshabelo umedlala ngathi sibuka nje usizilonto mnyama ngeke bazimuplo mhlaba uthi wasewabuyele ezandleni zethu Mshabelo umedlala ngathi sibuka nje Umunya efisoba umele Umunya efisoba yiloy Umunya efisoba mthisha Umunya efisoba umele Umunya efisoba yiloy Umunya efisoba dokotela Akekho umuntu owayefisa ukuthi uMasemdala ehlale esitore emakuleni acela abantu amathurandi after matric empilweni ngenile nzima Akekho umuntu owayefisa ukuthi uMasemdala ehlale esitore emakuleni acela abantu amawandrandi after matric empilweni ngenile nzima Akekho umuntu owayefisa ukuthi uMasemdala athathe isikhama sifake emlonyeni ahamba yokhomba imoto yemali Akekho umuntu owayefisa ukuthi uMasemdala athathe isikhama sifake emlonyeni ahamba yokhomba imoto yemali Akekho umuntu owayefisa ukuthi uMasemdala ehlale esitore emakuleni acela abantu amathurandi after matric empilweni ngenile nzima Akekho umuntu owayefisa ukuthi uMasemdala ehlale esitore emakuleni acela abantu amawandrandi after matric empilweni ngenile nzima Umunya wayefisa ukuba umele Umunya wayefisa ukuba yiloy Umunya wayefisa ukuba nguthisha Usizilonto mnyama ngeke bazimuplo mhlaba uthi wasewabuyele ezandleni zethu Mshabelo umedlala ngathi sibuka nje Abanye bathenga uthatha imphefumulo yabantu Nowayefisa ukuba udokotela asindise abantu usekhokhela ukuthatha imphefumulo yabantu Abanye bathenga uthatha imphefumulo yabantu Nowayefisa ukuba udokotela asindise abantu usekhokhela ukuthatha imphefumulo yabantu Akekho umuntu owayefisa ukuthi uMasemdala ehlale esitore emakuleni acela abantu amathurandi after matric empilweni ngenile nzima Akekho umuntu owayefisa ukuthi uMasemdala ehlale esitore emakuleni acela abantu amawandrandi after matric empilweni ngenile nzima Akekho umuntu owayefisa ukuthi uMasemdala athathe isikhama sifake emlonyeni ahamba yokhomba imoto yemali